Bismillahirrahmanirrahim. Kita teruskan bacaan Al-Quran kita dalam surah Ali Imran ayat 133. Okay. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ayat 133. Dan bersegeralah kamu mencari keampunan daripada Allah dan mendapatkan syurga yang luas, seluas langit dan bumi, yang disediakan bagi orang yang bertakwa, iaitu orang yang mendermakan hartanya sama ada pada waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang, dan Allah mencintai orang yang melakukan kebaikan. Dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menzalimi diri sendiri, segera mengingati Allah, lalu memohon keampunan atas dosa-dosanya. Dan siapa lagi yang dapat mengampunkan dosa selain Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa itu sedangkan mereka mengetahui. Masya Allah, ayat ni macam ada kaitannya dengan isu baru-baru ni. Balasan bagi mereka ialah keampunan daripada Allah dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya, dan itulah sebaik-baik pahala bagi orang yang beramal. Sesungguhnya telah berlalu sebelum kamu sunnah-sunnah Allah, kerana itu mengembaralah kamu ke segenap penjuru bumi. Ayat 137. Sesungguhnya telah berlalu sebelum kamu sunnah-sunnah Allah, kerana itu mengembaralah kamu ke segenap penjuru bumi, dan perhatikanlah bagaimana kesudahan orang yang mendustakan Rasul-Rasul. Al-Quran inilah keterangan yang jelas untuk semua manusia dan menjadi petunjuk serta pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Dan janganlah kamu merasa lemah dan jangan pula bersedih hati, kerana kamu paling tinggi darjatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Jika kamu pada perang Uhud mendapat luka, maka mereka pun pada perang Badar mendapat luka yang sama. Dan masa kejayaan dan kehancuran itu kami gilirkan di antara manusia agar mereka mendapat pengajaran, dan agar Allah membezakan orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang kafir, dan agar sebahagian daripada kamu dijadikannya gugur sebagai syuhada, dan Allah tidak menyukai orang-orang yang zalim. Dan agar Allah membersihkan orang-orang yang beriman daripada dosa mereka dan membinasakan orang-orang kafir. Adakah kamu menganggap bahawa kamu akan masuk syurga, padahal belum nyata bagi Allah orang-orang yang berjihad di antara kamu, dan belum nyata orang-orang yang sabar? Dan kamu benar-benar mengharapkan mati syahid sebelum kamu menghadapinya, maka sekarang kamu sesungguhnya telah melihatnya dan kamu menyaksikannya. Dan Muhammad hanyalah seorang Rasul. Sebelumnya telah berlalu beberapa Rasul. Adakah jika dia wafat atau dibunuh, kamu berpaling ke belakang? Barang siapa berpaling ke belakang, maka dia tidak akan sedikit pun merugikan Allah. Allah akan memberi ganjaran kepada orang-orang yang bersyukur. Dan setiap yang bernyawa tidak akan mati kecuali dengan izin Allah, sebagai ketetapan yang telah ditentukan masanya. Barang siapa menghendaki pahala dunia, nescaya kami berikan kepadanya pahala dunia itu,
Dan barang siapa menghendaki pahala akhirat, kami berikan pula kepadanya pahala akhirat itu, dan kami akan beri ganjaran kepada orang-orang yang bersyukur. Dan betapa banyak Nabi yang berperang didampingi oleh sejumlah besar daripada pengikutnya yang bertakwa. Mereka tidak menjadi lemah kerana bencana yang menimpanya di jalan Allah. Tidak patah semangat dan tidak pula menyerah kepada musuh. Dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Dan tiada ucapan yang mereka ucapkan selain berdoa, Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang melampau dalam urusan kami. Dan tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Maka Allah memberi mereka pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat. Dan Allah mencintai orang yang melakukan kebaikan. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu mentaati orang-orang yang kafir, nescaya mereka akan mengembalikan kamu ke belakang, iaitu murtad. Maka kamu akan kembali menjadi orang yang rugi. Tetapi hanya Allah lah pelindungmu, dan Dialah sebaik-baik penolong. Akan kami masukkan rasa takut ke dalam hati orang-orang kafir kerana mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak turunkan keterangan tentangnya. Dan tempat kembali mereka adalah neraka. Dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal bagi orang-orang yang zalim. Dan sesungguhnya Allah telah memenuhi janjinya kepadamu ketika kamu membunuh mereka dengan izinnya, sehingga ketika kamu lemah dan berselisih dalam urusan itu dan mengabaikan perintah Rasul setelah Allah memperlihatkan kepadamu apa yang kamu sukai. Ada di antara kamu orang yang menghendaki dunia, dan ada di antara kamu pula orang yang menghendaki akhirat. Kemudian Allah memalingkan kamu daripada mereka untuk mengujimu, tetapi Dia benar-benar telah memaafkanmu, dan Allah mempunyai kurnia yang diberikan kepada orang-orang mukmin. Ingatlah ketika kamu lari dan tidak menoleh kepada sesiapa pun, sedangkan Rasul Muhammad yang berada di antara kawan-kawanmu yang lain memanggilmu, iaitu memanggil kumpulan yang berlari. Kerana itu Allah menimpakan kepadamu kesedihan demi kesedihan, agar kamu tidak bersedih lagi terhadap apa yang luput daripadamu dan terhadap apa yang menimpamu. Dan Allah Maha teliti atas apa yang kamu lakukan. Kemudian setelah kamu ditimpa kesedihan, Dia menurunkan rasa selamat kepadamu berupa bentuk rasa mengantuk yang meliputi segolongan daripada kamu. Sedangkan segolongan lagi telah dicemaskan oleh diri mereka sendiri. Mereka menyangka yang tidak benar terhadap Allah seperti sangkaan jahiliyah. Mereka berkata, adakah sesuatu yang dapat kita lakukan dalam urusan ini? Katakanlah, sesungguhnya segala urusan itu di tangan Allah. Mereka menyembunyikan dalam hatinya apa yang tidak mereka terangkan kepadamu. Mereka berkata, sekiranya ada sesuatu yang dapat kita lakukan dalam urusan ini, nescaya kita tidak akan dibunuh, iaitu tidak akan dikalahkan di sini. Katakanlah, meskipun kamu ada di rumahmu, nescaya orang-orang yang telah ditetapkan akan mati terbunuh itu keluar juga ke tempat mereka terbunuh. Allah melakukan demikian untuk menguji apa yang ada di dalam dadamu dan untuk membersihkan apa yang ada di dalam hatimu. Dan Allah Maha mengetahui segala isi hati. Sesungguhnya orang-orang yang berpaling di antara kamu ketika terjadi pertemuan, iaitu pertempuran antara dua pasukan, sesungguhnya mereka digelincirkan oleh syaitan disebabkan sebahagian kesalahan dosa yang telah mereka lakukan pada masa lalu. Tetapi Allah telah memaafkan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyantun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu seperti orang-orang kafir yang mengatakan kepada saudaranya apabila mereka mengembara di bumi atau berperang, sekiranya mereka tetap bersama kita, tentulah mereka tidak mati dan tidak terbunuh.
Dengan perkataan yang demikian itu, kerana Allah hendak menimbulkan rasa penyesalan di hati mereka, Allah menghidupkan dan mematikan. Dan Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. Dan sesungguhnya, sekiranya kamu gugur di jalan Allah atau mati, sesungguhnya, pastilah keampunan Allah dan rahmatnya lebih baik bagimu daripada apa harta rampasan yang mereka kumpulkan. Dan sesungguhnya, sekiranya kamu mati atau gugur, pastilah kepada Allah kamu dikumpulkan. Maka berkat rahmat Allah, engkau Muhammad berlemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap kasar dan berkeras hati, sudah tentu mereka menjauhkan diri dari sekitarmu. Kerana itu maafkanlah mereka dan mohonkanlah keampunan untuk mereka, dan bermesyuaratlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila engkau telah membulat tekad, maka bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertawakal. Jika Allah menolong kamu, maka tidak ada yang dapat mengalahkanmu. Tetapi jika Allah membiarkanmu, tidak memberi pertolongan, maka siapakah yang dapat menolongmu selain itu? Kerana itu, hendaklah kepada Allah saja orang-orang mukmin bertawakal. Dan tidak mungkin seorang Nabi melakukan khianat dalam urusan harta rampasan perang. Barang siapa melakukan khianat, nescaya pada hari kiamat dia akan datang membawa apa yang dikhianatinya itu. Kemudian setiap orang akan diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang dilakukan dan mereka tidak dizalimi. Maka adakah orang yang mengikuti keredaan Allah sama dengan orang yang kembali membawa kemurkaan daripada Allah dan tempatnya di neraka Jahannam? Itulah seburuk-buruk tempat kembali. Kedudukan mereka itu bertingkat-tingkat di sisi Allah, dan Allah Maha melihat apa saja yang mereka lakukan. Sesungguhnya Allah telah memberi kurniaan kepada orang-orang beriman ketika Allah mengutus seorang Rasul di tengah-tengah mereka, dari kalangan mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, mensucikan jiwa mereka, dan mengajarkan kepada mereka kitab Al-Quran dan hikmah iaitu sunnah, meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam keadaan kesesatan yang nyata. Dan mengapa kamu hairan ketika ditimpa musibah iaitu kekalahan pada perang Uhud, padahal kamu telah menimpakan musibah 2 kali ganda kepada musuh-musuhmu pada perang Badar? Kamu berkata, daripada manakah datangnya kekalahan ini? Katakanlah, itu daripada kesalahan dirimu sendiri. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dan apa yang menimpamu ketika terjadi pertempuran-pertempuran antara dua pasukan itu adalah dengan izin Allah, dan agar Allah menguji siapa orang yang benar-benar beriman, dan untuk menguji orang-orang yang munafik. Kepada mereka dikatakan, marilah berperang di jalan Allah, atau pertahankanlah dirimu. Mereka berkata, sekiranya kami mengetahui bagaimana cara berperang, tentulah kami mengikutimu. Mereka pada hari itu lebih dekat kepada kekafiran daripada keimanan. Mereka mengatakan dengan mulutnya apa yang tidak sesuai dengan isi hatinya. Dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Mereka itu adalah orang-orang yang berkata kepada saudara-saudaranya dan mereka tidak ikut pergi berperang. Sekiranya mereka mengikuti kita, tentulah mereka tidak terbunuh. Katakanlah, cegahlah kematian itu daripada dirimu jika kamu orang-orang yang benar. Dan jangan sekali-kali kamu menganggap bahawa orang-orang yang mati di jalan Allah itu mati. Sebenarnya mereka itu hidup di sisi Allah, mendapat rezeki. Mereka bergembira dengan kurniaan yang dilimpahkan Allah kepada mereka, dan mereka bergembira terhadap orang-orang yang masih tinggal di belakang mereka, yang belum menyusuli mereka, bahawa tidak ada rasa takut pada mereka dan tidak bersedih hati. Mereka bergembira dengan nikmat dan kurniaan daripada Allah, dan sesungguhnya Allah tidak mensia-siakan pahala orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang mentaati perintah Allah dan Rasul
setelah mereka mendapat luka dalam perang Uhud. Orang-orang yang membuat kebaikan dan bertakwa antara mereka mendapat pahala yang besar, iaitu orang yang mentaati Allah dan Rasul, yang ketika ada orang-orang yang berkata kepadanya, orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu, kerana itu takutlah kepada mereka. Ternyata ucapan itu menambah kekuatan, menambah keimanan, dan mereka menjawab, cukuplah Allah sebagai pelindung bagi kami, dan Dia sebaik-baik pelindung. Maka mereka kembali dengan nikmat dan kurniaan yang besar daripada Allah. Mereka tidak ditimpa sesuatu bencana dan mereka mengikuti keredaan Allah. Allah mempunyai kurniaan yang besar. Sesungguhnya mereka hanyalah syaitan yang menakut-nakutkan kamu dengan teman-teman setianya. Oleh itu, janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku jika kamu orang-orang beriman. Dan janganlah engkau Muhammad dirisaukan oleh orang-orang yang dengan mudah kembali menjadi kafir. Sesungguhnya mereka sedikit pun tidak merugikan Allah. Allah tidak akan memberi bahagian pahala kepada mereka di akhirat, dan mereka akan mendapat azab yang besar. Sesungguhnya orang-orang yang membeli kekafiran dengan keimanan tidak sedikit pun merugikan Allah, dan mereka akan mendapat azab yang pedih. Dan jangan sekali-kali orang-orang kafir itu menganggap bahawa tempoh waktu yang kami berikan kepada mereka lebih baik baginya. Sesungguhnya tempoh waktu yang kami berikan kepada mereka hanyalah agar dosa mereka semakin bertambah dan mereka akan mendapat azab yang hina. Allah tidak akan membiarkan orang-orang beriman sebagaimana dalam keadaan kamu sekarang ini, sehingga Dia membezakan yang buruk daripada yang baik. Allah tidak akan memperlihatkan kepadamu hal-hal yang ghaib, tetapi Allah memilih sesiapa yang Dia kehendaki di antara Rasul-Rasulnya. Oleh itu, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Jika kamu beriman dan bertakwa, maka kamu akan mendapat pahala yang besar. Dan jangan sekali-kali orang-orang yang bakhil dengan apa yang diberikan Allah kepada mereka daripada kurniaannya menganggap bahawa bakhil itu baik bagi mereka, padahal bakhil itu buruk bagi mereka. Apa harta yang mereka kedekutkan itu akan dikalungkan di lehernya pada hari kiamat. Milik Allah lah warisan apa yang ada di langit dan di bumi. Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu lakukan. Okay, insyaAllah sampai sini saja, sampai ayat 180. Jadi kita start tadi daripada ayat ayat berapa? 133 tadi. Betul lah. Kita start daripada 133 sampai 180. Jadi insyaAllah nanti kita sambung 181 pula, insyaAllah.